ase amagomba bwatete ase amate y'umunyakerogo bwe factory akebirgo ase Rieta Nelson Onduko oyo ase omumroye atoka asoroche Rwamakairo ga sireti obugima bwaye ko ase chinchera cyobo tutukanu nengana yogo ichania ase amate yo yatebire no mumro inerorenge ogosemerio konene ase amate ase kire buna konyorana lyanyorire emirimo ase serikali ye county ya Nyamira nanigo basemeretie bunango bakonya renge ase amatukari bosyo muri kyo itoko rwase county ya Nyamira Job Monkey no roboti urwaso bwime enka mukuru wa Kinyoru Kenya Kongo gegotoka ewodi abonyamatuta ebunge ya West Mugirango nigebwate ebororo obonene yemaiga yoko musiria omwana obo Douglas Onduko igorende no mwana kanyosomire buya naende konyana lyanyorire ke warwari Nyamira county tarakora matuko mange akorera emyaka ebirega ise Nelson Onduko natwerera buna nigo omwana oyo atogete oroche Rwamakairo chitariki 19 omutienyi okabere omwaka oyo chinsa inye chiamambia kolende enchera arweche nyumba temanjiri goikera agasiria obugema bwaye asoroche oruo pakaga chagotoka lituko lya tarehe 19 Jumapili saa 4 aria oroche Rwamakairo na Gosiango akwete arama miriroche akwete gono goichana naende getenda bunekyo asa abantu ba usiba mwanya getingane kebe goikira ogosira kwaye konyora tararokya bwobo bonde bonsi igoro yobugima bwaye ikikibaete amaborio amange ninkikirerete ogosiria obugima bwaye ya Jumamosi twakorete gasi na mugondo senka yaito tabwate ku complain usimoro sonde bwensi it was normal kama kawaida karagera pa saa 2 bakaenda korara nyuma mwa toro getikende none room ya aji diary cha na ochire tarigeti no enkende information natotebya bunaniko babwate ogoichana akonene ekiagera konyora basomerio omwana oyo ase babwate ogosemeria nachiko bakonya asa matuka abosyo ogosemerio konene asare bono genga ngatwakirita machoroe ekera abutokete bona lia ikirarengerera tikolina bantu baya twale family lakini bona linda kabutokera ugatigo ana hawe nanyi ekanisa ya yenjekerana asomochie elinde ko balemia asomo Father Francis Zebedi ateba nigo bamumaete buna omwana omuya oyo obwate amasikani. The pain nero is common, it's human nature. Kuikugu pain muntu mugo sanganere unyagusmairi buyeiga unachina maite ko bwana no muntu ompole nto interacted mo lakini karongo kinando mwana ni moroche kelisi moko morenta imwagachire ibara ngakiri kelisi kwagacho amatoka barororo nabona morocho muntu tuliete kolende nonya nigo bagendretse nemirobere yoko mwenia omwana obo tomweni lituko ya chuma tariki 3 egarati mukaso omurembe lakini lituko lya Jumaine tutwale usangireria ugokonya palio expenses bono ogosaba gwenkeyo ne serikali gosona nagati elinde kene kemanyu ninkikirete omwana oyo gosiria obugima bwaye so bono ekene pi tusabe serikali etobwatsi tumanye ekene obwene butuke kiagera to omwana yagaitu Ginko reporteria Ndizi TV.